Hi guys, ug maayong buntag dahil sa tanan no, nakamatan ako og do naman kaayo tapos pag-abri na masong gripo walay agas o di asa ta maadto sa suba. Then perfect kaayo okay ngano ang suba dako kay tanan siya. Last week pa din gi-announce nga padaka ng suba. So tanan mga ligo ug manglaba aware na nga dako ang tubig ug makabantay pud sila kay dili lalim maanod kay ngano dako kay ang tubig. Pasalamat na lang gid mi aning suba kay kung wala may agas pwede ra gid mi diri magtampisaw. Tapos dati pagkaligo nako hubas kay tanan to siya gabi kay init, namuti na gid ang bato pero karon tan-awan ninyo guys, gikan sa hagdanan paadulong didto oh, dako kayo ang tubig. Nga portion karon dako jud kay ang suba. Oh, abot na diri dapit sa hagdanan. And dadto na dapit ang mga manlabahay. So, unsa pa gihulat abunda man kay ang tubig na ron so magtampisaw na ta pero ato sanduolon diri sa ubos din ato ako sa tamong palantawon kung unsa gid siya ka dako ang tubig. So, maon siya guys. Awa ang tubig guys. So, it's salom time. By the way, kani di nga area diri dapit nga portion sa kung gisaluman is mo din yung safety nga part kay kung moabot ta lang kilid dapit nga kusuking sulog, delikado pud sa kay maanod pud ta. So, swimming time. So, mo ni front view guys sa suba gikan sa Daplin. As you can see, luag gyud kayo nga suba as in dako jud siyang suba. Kung silip man ka. So, diri mi nagsalom-salom. Kauban ang akong inanak nga si Zian nga gabi ka kundatan. Og syempre, human naman pid kaligo, then it's time to go home na kay medyo presko ng paminaw. So, that's all lang for today's video. Bye-bye.